Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Ишаԥу еиԥш, лаҵарамза 25 рзы ашколқәа рҿы аушьҭымҭацәа рзы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Ихыркәшоуп аҵара шықәс, аха макьана аԥышәарақәа цоит. Аҵаҩцәа аманшәалареи адырра бзиақәеи рзеиӷьаҳшьоит. Уаха ҳаззааҭгыло даҽа темоуп. Аҵара шықәс анхыркәшалак ашьҭахь анаҩс иааҳадгылоит аԥхынтәи ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа. Убри аан аиҳаракгьы аус зуа аҭаацәа рҿаԥхьа ицәырҵуеит апроблема. Аԥсшьара аамҭа шԥархырго, насгьы иззыркри рхәыҷқәа? Араҟа ихадоуп даҽакгьы, ахәыҷы ихала ихы дазнымхароуп. Ари аус аҿы акыр ицхыраагӡоуп аԥхынтәи ахәыҷқәа рлагерьқәа. Ирацәоума дара, насгьы ишԥеиҿкаау урҭ русура, иарбан программоу рхы иадырхәо? Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәоит уаха адырраҭара «Агәҭыхаҿы». Ҳастудиаҿы иҟоу асасцәа шәсырдыруеит. Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ адиректор Рита Лиосик-иԥҳа Лакрԥҳа. Ҳастудиаҿы иара убас иҟоуп ахатәы школ «Альфа» аиҳабы Фатима Даутиаԥҳа, Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны арҵаҩы Таисиа Аланиа. Зегьы бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Аханатә ҳдырраҭара ҳаналагоз ишысҳәаз еиԥш, аҵара шықәс хыркәшоуп, аха макьанагьы ашколқәа рҿы аԥышәарақәа цоит. Ҳдырраҭара алагамҭаз маҷӡак изеиԥшрои абри аԥышәарақәа ирыцу агәалаҟазаара? Зегьы иаадыруеит, нас аԥышәарақәа уи агәыхыҭхыҭра рыцуп, маҷк иҟоуп ашәарагьы, изеиԥшрои аԥышәарақәа зҭиуа ргәалаҟазаара? Шәалаг. Ргәалаҟазаара бзиоуп, ргәы хыҭхыҭуа, иазыԥшуп ахәшьарақәа ироуа, рҽазыҟарҵоит, аконсультациақәа рахь иныҟәоит. Ицәгьамкәа адыррақәа аадырԥшуеит. Аԥышәара алагалоуп аԥсуа бызшәазы, ҩышықәса ҵуеит уажәшьҭа. Даара рдыррақәа еизнагоит ахәыҷқәа. Рҽазыҟарҵоит, ибзиангьы алыҵшәақәа аадырԥшуеит. Заҟаҩык аушьҭымҭацәа шәымада сынтәа шәышкол аҿы? Сынтәа ҳа ҳашкол аҿы 20-ҩык аушьҭымҭацәа ауп. Ҩ-етапкны аԥышәарақәа мҩаԥысит, аспартакиада иалахәу иҳамоуп класс абжа, урҭ аԥышәарақәа рҭихьеит қәҿиарала, уажәы егьырҭ аԥышәарақәа рыҭира иаҿуп, ицәгьамкәа иааиуеит. Еилкаауп, иацышәҵар шәылшоит. Ҳаргьы сынтәа убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп. 11-тәи акласс 12-ҩык ахәыҷқәа ҳзалгоит. Убыс ибзианы иаауеит, раԥхьаҟа иҵегь аекзаменқәа шьҭоуп. Сгәы иаанагоит, рхы аадырԥшып ибзианы ҳәа. Егьырҭ аклассқәа рҿы ишьақәырӷәӷәо аԥышәарақәагьы ибзианы рҽазыҟарҵеит ахәыҷқәа. Нас аԥышәарақәа макьана ихыркәшаӡам, уи иҵегьы иацҵахоит, аха уаха ҳазлацәажәо атема, уи ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа шеиҿкаахо анаҩс, нас иҟоуп аҭаацәа, иашаз ишәдыруеит, аус зуа, убарҭ рзы маҷк ипроблемоуп абри ахәыҷқәа аԥхын иалагӡаны иахьынрыжьуа, насгьы раамҭа шырхыргаша, нас уи дасу иҭахуп ихәыҷы иԥсы ишьарц, убри аан џьара адыррақәакгьы еизирҳарц. Уажәшьҭа иаадыруеит, акыр шықәса ҵуеит, нас Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа еиҿыркаауеит алагер ахәыҷқәа рзы, нас урҭ аԥышәарақәа рнаҩс акәхап аусура шәаналаго, иарбан етапу шәызхысхьоу, адкыларақәа цозар акәхап макьана? Аус урц, аԥсшьарҭа ҭыԥ аус урц азыҳәан аиҿкаара аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоижьҭеи мызки ҩымзи иреиҳауп. Избан акәзар, уҽазыҟаҵаны, еиқәыршәаны иадугалароуп иаҭаху амаҭәахәқәа зегьы. Ус унадыххылан, аԥсшьарҭа ҭыԥ узеиҿкааӡом ахәыҷқәа рыԥсы ҭушьарц азыҳәан. Ҳапланқәа зегь шьақәырӷәӷәоуп, рыфатә-рыжәтә аиҿкаара азыҳәан аусқәа мҩаԥаҳгахьеит. Аколлектив аус зуа уажәшьҭа фышықәса инарҳаны аус руеит, урҭ иҟоуп, ихиоуп аус рурц азыҳәан. Ишыжәдыруа еиԥш, аҵара усуроуп. Ахәыҷқәа шықәсык ҩнуҵҟа аус руеит иаҳҳәартә ииашоуп. Избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, 600 сааҭ инреиҳаны ахәыҷы ашкол аҿы, алагарҭатә класс аҿы иҟоу ихигоит ашкол аҿы. Абжьаратә школ иҭоу 700 сааҭ инреиҳаны ихигоит. Аиҳабыратәи аклассқәа рҿы 900 сааҭ инреиҳаны убас ашкол аҿы аамҭа аҵара иақәдырӡоит. Уи дара хәыҷқәоуп, аха уи џьабаауп дара рзыҳәан. Убри азыҳәан аԥсшьара мшқәа анроуа аԥхын, ибзианы иазнеитәуп, еиҿкаатәуп рыԥсы дыршьара аамҭа шырхыргаша. Ну, аамҭа шырхыргаша ҳәа ԥсшьара мацара акәымкәа, даҽа хәыҷыкгьы рыхшыҩ зырцыхцыхша кны рыдугалароуп, ргәабзиара ахьчара азыҳәан убраҟагьы аусмҩаԥгатәқәа наугӡароуп. Убарҭ зегьы ҳрықәныҟәаны, нас, ушьҭа 2012 шықәса раахижьҭеи Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аҿы еиҿкаауп аԥсшьарҭа ҭыԥ «Алашарбага». Ари ақалақь ахадара анапхгаралоуп ишеиҿкаау, аҵара усбарҭа анапы ианҵоуп, абиуџьет аҟынтәи аԥара рышьҭуеит. Иаҳҭаху, иҳагу зегьы ҳадыргалоит, абарҭ ахәыҷқәа игәыцра кны аус рыдаҳуларц азыҳәан. Нас иахьазы? Абри иахьазыҳәан, абри иааҳартижьҭеи, абри аԥсшьарҭа ҭыԥ 2000-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа рыԥсы ршьахьеит. Шықәсык ала иҳадаҳкылоит 360-ҩык ахәыҷқәа х-етапкны, актәи аетап абыржәы иааҳартны ҳауп, 18 июнь азыҳәаны 120-ҩык ҳадаҳкылоит. Ҳгәыԥқәаны иаҳшуеит, араҟа ҳара иҳамоуп акружокқәа ирацәаны, есышықәса акружокқәа ҳаԥсахуеит, есқьынгьы акы ргәы ԥнамҵәарц азыҳәан, зны асахьаҭыхра ҳамоуп, зны аҭоурых ҳамоуп, зны аекологиа ҳамоуп, аԥсуа бызшәа, амала есышықәса уи акружок аартны иҳамоуп, изҭаху ахәыҷқәа аԥсышәала ирдыруа рдыррақәа аадырԥшуеит, иахьӡу ақәгыларақәа ҳамоуп, аицлабрақәа ҳамоуп, ргәы ҳарҿыӷьуам, аспорт еицлабрақәа рацәаӡаны имҩаԥаҳгоит. Ну, ҳархылаԥшуеит ахәыҷқәа, рыфатә-рыжәтә акгьы рыгым, ҽнак-хынтә рхәы ҳархиуеит, шьыжьхьа, шьыбжьон акрырфоит, ахәылбыҽхагьы ахаа-мыхаақәа, ашәырқәа рыдаҳгалоит, амшын ахь иаҳгоит. Абри аус ауеижьҭеи абраҟа аԥсшьарҭа ҭыԥ аӡәы исгәамԥхеит ҳәа иҳәаны ишьҭаҟа дымгьежьыцт, аӡәы абри абас хәыҷы шәизныҟәеит ҳәа дааины џьара аӡәыкгьы ҳаимҳәац, инцоит, ҭабуп ҳәа ҳаҳәан ицоит, макьана убыс ҳаҩуеит, усгьы инаҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи апрограмма ишәымоу иҵегь маҷк инарҭбаан, ушьҭан ҳалацәажәоит. Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩнаҿы алагерьқәа еиҿыркаауеижьҭеи акырӡа шықәса ҵуеит, нас 20 шықәса. Сынтәа 20 шықәса ҵуеит. Аханатә шәаналагоз шәара хықәкыс ишәымази, иахьа шьҭа иҽҳарԥшуазар, шәхықәкы нашәыгӡеит ҳәа шәҳәарц шәылшома? Раԥхьаӡа ҳаналагоз ҳаргьы ибзиаӡаны ҳахҩаӡамызт, избанзар абри материальная база ҳәа захьӡу апалаткақәа даара имаҷны иҳаман, ахәыҷқәагьы маҷны иаҳгон, избанзар нас аԥышәагьы ҳамаӡамызт, макьана азыҳәан хәҷык ҳшәаԥырҳаԥо, аха ҭыԥс иалаҳхит иаразнак ауаҭҳара. Абри апансионат азааигәара, уажәы ушьҭангьы апалаткақәа еиҵыхны алагерь ҟаҳҵон. Аха кыраамҭа анца аамышьҭахь ахәыҷқәа иаҳа ирацәаны ишьҭаҳхуа ҳалагеит абыржәы. Сынтәа иаҳгозар, 50 знык поток ала иаҳгоит. 10-ҩык аиҳабацәа, нас ирхылаԥшуа, афатә ҟазҵо, аврач, егьи убас, рызегьы ҳаизаны, аҭыԥ палатка мацарала иаҳзеиҿымкаауа ҳаналага, ахыбқәа ҟаҳҵон, насгьы ҳҩызцәа, ҳаздыруаз, рыҩнқәа гылами уа, аамҭала иҳарҭон, убарҭ ҳхы иаҳархәаны, афатә ахы ҟаҳҵо, аҵара хырҵоз ахәыҷқәа, избанзар, абыржәы ҳҩыза са саԥхьа илҳәеит, аԥсшьарагьы аамҭа ухы иаурхәны ахәыҷқәа ак дурӡозар, ак дурбозар ҳәа. Ҳаргьы ус баша-маша уа итәаӡам, ихәмаруа мацара аҵара рҵоит, ес-лагерь хазы апрограмма, ҷыда программа алхны иҟаҳҵоит. Зны Аԥсны аҭоурых иазкуп, зны аԥсабара иазкуп, даҽазны, аха уи иаанагаӡом, аԥсабара иазкызар уаҳа акгьы ҟаҳамҵо, аха еиҳарак иазгәаҳҭо, еиҳарак ҳзызныҟәо аԥсабара. Насгьы ахәыҷқәа даараӡа ирацәаны иныҟәоит. Амаршрутқәа иалхны иҳамоуп, рҭыԥ дара рхала идырхиоит, апалаткақәа дыргылоит, уигьы ирҵароуп, ирдыруазароуп, избанзар, ну, аԥсҭазаараҿы зегьы ухәарҭоуп. Адежурство рымоуп ахәыҷқәа, афатә аныҟарҵо, аиҳабацәа рыдгыланы, рызегьы еиҟараӡам, 13 шықәса зхыҵуа, 16 шықәса зхыҵуа, еицхыраауеит, еибабоит. Насгьы аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи, аҷкәынцәа иаҳа нас, Аӡӷабцәа ирхылаԥшуазар акәхап, ирыцхраауа, џьара амҩахь иныҟәо, амаршрут ахь инцо даараӡа ирхылаԥшуеит. Шәара ақәыԥшцәа рыҩнаҿы иныҟәо, убраҟа аҵара зҵоу рымацара роума абри шәара алагер ахь ишәго? Ҳара алагер ахь иаҳго ахәыҷқәа, Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо ахәыҷқәа, ашколқәа рҟны адырра ҳашьҭоит. Еиҳарак абыржәы хԥаҟа шықәса ҵуеит, 18 школ алхны, нас еиҳа идуу ашколқәа, хыԥхьаӡарала еиҳа идуу ашколқәа, ақалақь аҟны акы, ақыҭақәа рҟны ҩба, араион иаҵанакуа. Убас 18 школ алхны иҳамоуп абыржәтәи аамҭа азыҳәаны. Убарҭ рыҩныҵҟа аус аауеит. Гал инаркны Цандрыԥш аҟнынӡа убас ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык ахәыҷқәа потокк ала иалхны иаҳгоит. Фатима, шәара шаҟа аамҭа ҵуеи шәышкол аҿы абас еиԥш аԥхынтәи алагер еиҿкааны ишәымоуижьҭеи? Ҳара раԥхьаӡатәи аԥышәа ҳнаҭеит аҳәынҭқарреи ҳареи ҳаидгыланы, арепатриациа аҟынтә ахәыҷқәа ааганы, 2004 шықәсазы иҳамаз алагер. Убысҟан убри аҩыза аидгылара ҟарҵеит аҳәынҭқарра. Аҭыԥантәи ахәыҷқәа ақыҭаҟынтә иааҳгеит, избан акәзар, збызшәа бзиоу ахәыҷқәа рыдгыланы, нас ақыҭа хәыҷқәа рааӡара даҽакала изаҳӡоит, даҽакала иаауп, убри иаларԥшны иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иаанаган, ҳазегь ҳаилацәажәеит, убриаҟара Анзор Мықәба дыхагылан арепатриациа, убриаҟара игәы бланы дадгылеит, нас Ҭали Џьапуаԥҳа, Марина Барцыцԥҳа, Аида Хонелиаԥҳа, абарҭ аӡӷабцәа даара Аԥсны азыҳәан згәы блоу ракәын, иааз ахәыҷқәа убриаҟара ргәы шьҭыхны, иара абызшәа аганахьалагьы аматериал бзианы ишьҭыркаартә еиԥш, Ема Кьылԥҳа аус адылулон, абри аҵара аганахьала иҟаз аметодикақәа, Альдона Жьиба дадгылан, иара дара аԥышәа Инесса Какоба, даара абри аҩыза адгылара иаҟарҵаз алҵшәа иуит. Абри аҳәынҭқарреи иара мҩаԥызгои рус акы анакәхалакгьы, ианеимадоу. Ианеимадоу, аимадара анрымоу, иара иагьармариоит аҟаҵара, избан, аԥара аганахьалагьы. Нас аресурс ҳаизышьҭоу, досу имоу аресурс анеициҵалакгьы, иаҳа еиҿкаахоит. Иахьазы саҭамыз, шәыхиоума уажәшьҭа сынтәатәи ахәыҷқәа инеиуа шәыдышәкылартә еиԥш? Насгьы аҭагылазаашьас ишәымои, заҟаҩ шәгои зныкала? Ҳара абас иаԥшьганы иҳамоуп есышықәса ҽынлатәи алагер, асааҭ 9:30 инаркны 7 рыбжанӡа. Убыс изаҟаҳҵаз, нас аԥхынгьы аус зуа ауаа рацәоуп, рхәыҷқәа гәыгәҭажьны иаанымхаратә еиԥш, иара убри атема ахьышьҭышәхыз даара ибзианы исыԥхьаӡоит, нас, избан акәзар, ахәыҷқәа, хәыҷык ҳнапаҿы иаҳамгар, абри акласс ҩныҵҟатәи аусура ада уаҳа агьрыдҳамгалар, ааӡара ҳәа абри ҳзышьҭоу иҟаӡам рҳәоит, уажәы аметодикаҿы ааӡара ҳәа иузрыҭо руҭоит, дара шыҟоу еиԥш иҟалоит ҳәан, абас изыԥхьаӡогьы ыҟоуп, аха уи аԥсуаа ишрымаз знапы рыдкыланы иҟаҵатәуп. Асааҭ, 10 сааҭк иҭагӡаны ахәыҷқәа анҳарҭалакгьы, урҭ хынтә рыкрыфара, нас асекциақәа, амастер-классқәа рҿы аус дыруара, амшын аҭалара, убри зегьы, аха аҭаацәа рхы иақәырҵартә еиԥш, нас 600 мааҭ рҿынӡа ирызтәуп ҽнак аҟазаара. Ари уашьҭазар ирацәоушәа угәы иабоит, аха 600 мааҭ аҩны иртәаны ирымазаргьы ирықәдырӡароуп, ара акураторцәа, арҵаҩцәа зегь рыдгаланы, ибзианы иҟауҵар уҭахызар, аԥара хшәаатәхоит. Аха абыржә сынтәа, нас уи нас иаҳҳәозар акәхап, абри аҩыза проектк аҳасабала изҩит акомитет абызшәа аганахьала иҟоу адгылара арҭоит, атренингқәа ҟаҵаны, аха потокк адамзаргьы, хәыда-ԥсада аԥсуаа аурыс школқәа рҿы иҭоу 1800-ҩык раҟара шьала иԥсуа ахәыҷқәа аурыс школқәа иҭаҵаны иҳамоуп. Сара сгәы иаахәаз, нас уажәы аилацәажәарақәа цоит, аԥара аганахьала адгылара ҟарҵар, хәыда-ԥсада 120-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа потокк аҿы иаҳбартә еиԥш, уи зынӡа даҽа хырхарҭоуп. Иҿыцу апрограмма ала иҿыцу апрограмма алаҳгалоит. Хәыҷык ҳзацырҵаргьы аҭаацәа адгылоит ҳәа сгәы иаанагоит, акрыфара аганахьала дара рхахьы иргар, иҵегьы имариахоит. Нас уи иҵегь анаҩс иацаҳҵоит, ара иҟоуп аиԥшымзаарақәа. Нас уажәы алагерқәа зегьы еиԥшӡам, уажә хԥа роуп ара ҳазлацәажәо, иҵегь ыҟоуп Аԥсны акык-ҩбак иҵегь зыӡбахә уҳәаша, аха нас урҭ рхаҭарнакцәа ыҟаӡам, убри аҟынтә иҳалацәажәаӡом. Иҟоуп ахәыҷқәа ҽынла мацара иахьыҟоу, аха иҟоуп ахәыҷқәа уахынлагьы иахьаангыло. Нас хәыда-ԥсада иахьыҟоу ахәыҷқәа, аха ҽаџьара аҭаацәа аԥара хыршәароуп. Абас еиԥш иҟоу аиԥшымзаарақәа убри иабанӡаныԥшуа иара алагер аусура, иаҳҳәап, иара ахәыҷқәа иабанӡарныԥшуа, убри аҭак ҟашәҵарц шәылшоит. Иахьынӡарныԥшуа ҳәа исҳәарц исылшо убри ауп, ҳара ҳаԥсшьарҭа ҭыԥ зызку ахәыҷқәа зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу. Нас зани заби абиуџьеттә организациақәа рҿы аус зуа, хылаԥшыда ахәыҷы аулицаҿ днымхароуп. Убри хықәкыс иганы, ҳаԥхьа азҵаарақәа ргыланы, убри иазкны мацароуп убри аԥсшьарҭа ҭыԥ заарту. Уахь инеиуеит, нас, абарҭ ишысҳәаз еиԥш, асоциалтә ҭагылазаашьа хәыҷык иманшәалам, зани заби аус зымоугьы ыҟоуп, рыфатә-рыжәтәгьы хәыҷык ахәыҷқәа зны-зынла инагхо ҟалозар акәхап, нас аҭаацәа рацәа ыҟоуп, аҳәса зхала зхәыҷқәа зааӡо ыҟоуп, урҭгьы цхыраара рҭахуп, еиҳарак раԥхьаӡа иҳадаҳкыло абарҭ ахшара роуп. Нас абиуџьет организациақәа рҿы аус зуа рхәыҷқәа, зани заби аус зуа, нас ахәыҷы игарҭа ахьрымам аԥхьан актәи акласс далгеит, аҩбатәи акласс далгеит, ахәыҷы ихала аҩны дузныжьом, адәахьы дузышьҭуам, ахылаԥшра иҭахуп. Ирацәоу аамҭа иоур, даҽа мҩак ахь динагар ауеит. Убри азыҳәан абарҭ азҵаарақәа зегьы ҳрызхәыцны абас ишьҭаҳхит аусхкы абрахь, абарҭ рҩызцәа ахәыҷқәа ҳадаҳкыларц. Нас адкылара ҟарҵоит аҵараусбарҭа аиҳабыра. Убригь маҷӡак асистема шәалацәажәарц сҭахуп, избан акәзар, еиуеиԥшым аинформациақәа рымоуп аҭаацәа. Заҟа шықәса ихыҵуеи ахәыҷы лагер ахь ианнеиуа, насгьы шаҟанӡа? Актәи акласс ахәыҷы даламгеи, 6 шықәса ихыҵуазаргьы ауеит, нас ахәыҷык еиҳаны 6 шықәсеи бжаки, 6 шықәсеи аамзи зхыҵуа дыҟоуп. Актәи акласс иалгаз, ахәбатәи акласс иалгаз ахәыҷқәа, афбатәи акласс ахь сынтәа ицо. Убарҭ ахәыҷқәа ҳадаҳкылоит. Избан акәзар, урҭ роуп иҳахылаԥшуа. Хәыҷык иҵегьы ижыцәоу ахәыҷқәа, урҭ нас рхы рбартә иҟоуп, быжь-класск аҿы итәоу, аа-класск аҿы итәоу, нас ас иоуҳәар, иахьа абри абас ҟауҵар, абас ухы мҩаԥга ҳәа ан илҳәар, аб иҳәар, нас урҭ иқәныҟәоит. Аха арҭ хәыҷқәоуп, макьана ахылаԥшра рҭахуп. Убри азыҳәан убри ашықәсқәа ирыбжьарку 6, 12 шықәса рҟынӡа ахәыҷқәа ҳадаҳкылоит. Адкылара ҟарҵоит аҵараусбарҭа, ишысҳәаз еиԥш, Аҟәатәи аҵараусбарҭа аиҳабыра, асиақәа шьақәдыргылоит, асиақәа ҳашҟа инарышьҭуеит, иахәҭоу адокументқәа адҵаны. Нас ҳара иаҳуалу аусуроуп, ахәыҷқәа аус рыдаҳулоит, ҳархылаԥшуеит, машәыр дҳархьуам, ианаамҭоу ишахәҭоу рҿаҳҵоит, рыфатә ҳацклаԥшуеит, аус мҩаԥгатәқәа даара ицәгьоуп, даара ахылаԥшра рҭахуп, избан акәзар, 120-ҩык знык рыдкыланы акрырҿаҵара, рхылаԥшра даара ҭакԥхықәра цәгьоуп. Аха макьана ҳаҵамхац, ус ҳааиуеит. Гәыӷра сымоуп, аколлектив, зегьы, ақалақь аиҳабыра роума, аҵараусбарҭоума, зегьы ҳавагылоуп. Ҳколлектив бзиоуп, ахәыҷқәа бзиа избо роуп, аус рыдырулоит, аԥышәа ду змоу роуп, профессионалцәа ҳәа иԥхьаӡо. Макьана ус ҳааиуеит. Ҳаиасырц сҭахуп, ара изныкымкәа, ҩынтәымкәа инаҵшьны иазгәашәҭеит ахәыҷқәа аус рыдызуло уи ашкол арҵаҩцәа роуп ҳәа. Аха иҟоума абраҟа, иаҳҳәап, аԥсихолог, мамзаргьы еиуеиԥшым егьырҭ арҵаҩцәа адышәыԥхьалома? Убри шәазааҭгыларц сҭахуп маҷк. Ҳара ҳлагер аҟны аԥсихолог хымԥада дыҟазароуп. есышықәса ҳанцо аӡәы, ҩыџьа ҳацымкәаны ҳныҟәаӡом. Ҳкоманда далазароуп аҳақьым ахәшәтәыҩ. Нас егьырҭ, нас, апозициақәа ҳҳәозар, афатә ҟазҵо, дыпрофессионалтә поварӡам, аҩны иахәа ибзианы ахәы ҟазҵо аԥҳәыс, зны лхәыҷы длыцын, нас шьҭа лыхәыҷқәа зҳан, лара дхалоит, ҩыџьа аповарцәа ҳамоуп афатә ҟазҵо. Агьырахь, нас, ахәыҷқәа мҩаԥызго амаршрут ахь, апоходқәа рахь ианцо, насгьы арҵаҩцәа, иаҳҳәап, сара, нас, еиҳабыс самоуп алагер, аха уи адагьы сырҵаҩуп аекологиа аганахь ала, агеографиа аганахь, ботаника хымԥада, убарҭ азҵаарақәа са соуп имҩаԥызго. Психолог дыззаҳҭаху еиҳараӡак ахәыҷқәа еибазымдыруа рацәаҩны еиднагалоит зныкала. Убарҭ реизыҟазаашьа, рхымҩаԥгашьа драцәажәоит, избан, нас еимак-еиҿак акык знымзар зны акы рызцәырҵуеит, уи хымԥада, ҳазегьы ҳуаауп. Убри азыҳәан даараӡа, даараӡа иус егьыхьанҭоуп, егьырацәоуп апсихолог иусура абас агәыԥқәа рҟны. Саҭамаз, ҳаамҭазы ихымԥадатәины ишәыԥхьаӡома абас еиԥш иҟоу алагерқәа рҿы аԥсихологцәа рыҟазаара? Уи иаҭахума? Иҟазар бзиоуп. Ишԥаҭахым, ҳара алагерқәа рҿы мацара акәӡам, ашколқәа рҿы иҳамоуп аԥсихологцәа, алогопед, аԥсихолог, рыцхыраагӡа, урҭ абыржәы урысшәала иуҳәозар, служба школьного психолого-педагогического сопровождения ҳәа изырҳәо, убри аҩыза служба аҵаны иҳамоуп ҳара, убра акласстә напхгаҩы, акуратор, аучительцәа, рызегьы иҟарҵаша разҳәо, аԥсихологиа аганахьала ахәыҷы изнеира аконсультациақәа рызҭо ауаҩы хымԥада дамазароуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ауниверситет аҿгьы аус салахәуп сара. Афилологиатә факультет аҿы иҭоу иаԥсуам агәыԥқәа рҿы арҵаҩыс аҵара зҵо, нас аԥсшәа дырҵара азыҳәан аҵара зҵо. Убарҭ аарԥхьаны, апрактика аганахьала аус дыруаны, нас уи учительс даннеиуагьы иԥышәа еиҳа иӷәӷәахоит, избан акәзар, аԥсихологиа аганахьала ахәыҷы ддырны днеиуа. Убри аԥышәагьы иргьежьтәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ааи, астудентцәеи арҵаҩратә аилазаареи реимадара иҵегь ирӷәӷәаны, сара издыруеит, ауниверситет адгылара арҭоит, аха иара иаԥшьгатәуп, иаԥшьгатәуп. Ажәакала, ишәҳәарц ишәҭаху, алагер ахықәкқәа даараӡа ирацәоуп иахьатәи аамҭазы. Иаҳнаҭогьы рацәоуп. Уажәшьҭа ҳазааҭгыларц сҭахуп дара ахәыҷқәа рхымҩаԥгашьа. Нас арҭ зегьы ишышәҳәаз еиԥш изеибадырӡом, еибадыруагьы ыҟазар ҟалап хымԥада, аха раԥхьаӡа акәны ахәыҷы абас еиԥш иҟоу изымдыруа ауаа ахьыҟоу дақәшәоит. Нас аҩныҟа дцоит уахынла, аха ари уахынла дахьаанкыло уи атәы хәыҷык зынӡа даҽакуп. Иаҳҳәап, абри алагер ахь инеиуа ахәыҷы ушьҭа дзеиԥшразар акәуи? Иҟоума убра, иаҳҳәап, маҷк иззымычҳауа, анаҩс аҩныҟа изҭаххо ихынҳәуа, еиҳараӡак абри, нас ари ашьха шәыҟоуп, ақалақь аҿы акәзар, иааигәоуп, хымԥада, аҭаацәа урзасыргьы иааиуеит иаразнак, аха абраҟа апроблемақәа шәымоума? Усҵәҟьа апроблема ҳамоуп ҳәа сызҳәом, аха абри 20 шықәса рыҩныҵҟа алагер мҩаԥаагоижьҭеи ҩынтә убас ҳақәшәахьеит аҭагылазаашьа. Ну, аӡӷаб илҭахны дааит, илҭахыҵәҟьаны дааит, лҩызцәа дрыцны, егьи, аха, ну, илзымчҳаит. Аҵәыуара дшаҿыз даҿын, уи ҳлахәмаруа, уи ҳлацәажәо, ани иҳәеит, ари иҳәеит, аха лаб ҳиԥхьан дааҳамгарц уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡамызт, аха еиҳарак ахәыҷқәа абыржә, ну, абыржә зыхьӡ зҳәо дсыздыруам, аха руаӡәк ихьӡ ҳәаны ахәыҷқәа иҟаз алагер аҟны уизҵаар, иуҭахума даҽазнык уцар ҳәа. Уаҳа акызаҵәык аԥсҭазаараҟны исҭахӡам, убрахь снанагандаз ҳәа ауп ишыҟоу зегьы. Уахынла нас хәыҷык ауаҩы еиҳа игәы ԥшаауеит, егьиуеит раԥхьатәи ҩаха, ҩымш, егьи еиԥш рыҩнуҵаҟа, аха нас инеишьцылалак, аҩны игәхьааргозаргьы, усҵәҟьа ирныԥшӡом, избанзар, уахынла зны икәашап, зны ашәа рҳәап, амца иадтәаланы агитара рҳәаны, усгьы амагнитофон ҳамоуп, насгьы абри есымша рпатреҭқәа ҭаҳамхои, ама џьара ныҟәара ицозар, уа алагер аҟны иҟазар рпатреҭқәа ҭыхны, уахынла ишьҭалаанӡа, убри зегьы дҳарбоит аекран ду аҟны, идҳарбоит иахьатәи амш шымҩаԥысыз, ишцаз. Уа ҿыц ирхаргоит убри амш. Асекциақәа рацәоуп ишышәҳәаз еиԥш, аха дара ахәыҷқәа рхала ирҭахны иҳарӡгьы иалырхуеи ҳҳәап, иаҳа рхы иабаадырԥшуеи? Асахьаҭыхреи аспорти. Аспорт хкқәа рҿы зехьабалак рхы аладырхәуеит. Афутболома, аволейболома, баскетболома, теннисома, ус аицлабрақәа, «Весёлые старты», пионербол ҳәагь ҿыцк ҿыцӡам, уи жәытәуп, аха убри цәгьала бзиа ирбоит. Аӡӷабцәа еиҳарак асахьаҭыхра бзиа ирбоит. Имааԥсаӡом, аклассқәа группаҿгьы итәоит, ус хазы арҵаҩы дҳамоуп, университет аҟынтәи днеиуеит, аусра дылулоит, даара дспециалист ӷәӷәоуп. Убри бзиа, нас ацәыргақәҵақәа ҟарҵоит, бзиа ирбоит. Нас дара арҭ, нас ашкол иҭоу зегьы џьара-џьара иныҟәоит, ақалақь аҿы иахьӡ акәашара иныҟәоит, ашәаҳәара иныҟәоит, даҽакахь аспорт хкыкқәа рахь иныҟәоит. Убырҭ нас дара гәаҳәара рымоуп абри ирылшо зегьы ицәырганы егьырҭ рҩызцәа дырбара. Убри даара интерес рымоуп, нас есымчыбжьа рҽазыҟарҵоит, нас ахәашаҽны, есхәаша абас ақәгыларақәа, аицлабрақәа зегьы алагер зегьы ирбартә иҳамоуп. Ус аспорт хкқәа рыла, нас, уи изҭаху мчыла аӡәгьы абри уара иҟаҵароуп ҳәа дадцаланы иҟаҳҵаӡом. Ахәыҷы изҭахуп абыржәы аицлабра схала сырхәоит иҳәоит, нас ааӡаҩцәа ирымдыруеи рхәыҷқәа, уара уцома, сара сцома, акомандақәа ҟарҵоит, нас еицлабуеит, нас уаҟа уара аԥхьа уцеит, сара аԥхьа сцеит, ну, в общем, аиҿцәажәара ду мҩаԥнагоит, хәыҷқәа шыҟоу еиԥш. Ну, ргәы ҿыӷьуам. Ҽнахәлаанӡа, шьыжьнак рыхәлаанӡа зегьы акака иаҿуп. Ус иааԥсаз ахәыҷы нас иҟоуми, зегьы ргәабзиара еиԥшым, ахәыҷык иаҳа ихьысхуа дыҟоуп, хәыҷык иаҳа алшара ӷәӷәа змоу дыҟоуп. Аҭагылазаашьақәа рзаԥҵоуп, ауҭақәа рҿы ашьҭаларҭақәа ҟаҵаны ирымоуп, ишьҭалеит, иҭахыз рдыцәеит, иҭахыз рус дықәиан шәҟәык даԥхьоит, иԥсы ишьеит. Ҳара ус ҭагылазаашьа ҳамаӡам асекциақәа иалх-иалхны ихырҭаху, аха ампыл иасратәа, волейболома, футболома, теннис настольный ҳамоуп, бадминтон, настольные игры, ишысҳәо сыздыруам, даараӡа ирацәоуп, интеллектуальные игры, рыхәшеи аус зыруа, егьи убарҭ даараӡа ирацәаны иҳамоуп, шахматы, убарҭ турнирқәа мҩаԥаагоит, нас спортивные соревнования ҳасабла ҳара иҳамоуп с туристическим, еиҳа турист хырхарҭа иадкыланы, иаҳҳәап, арюкзак аидкылашьа, иаҳа ибзианы, иманшәаланы, ирласны иҟазҵо, ааи, иҟазҵо, апалатка аргылара, ириашаны аргылара, аҭыԥ алхра, амца еиқәҵара. Убри шԥарыдыркыло, ҳаамҭазтәи ахәыҷқәа маҷк даҽакқәоуп. Уи ижәбандаз, уи ижәбандаз. Уи ижәбандаз ишыҟарҵо, аӡәи-аӡәи еиҿаԥшны, ирласны ҳара ҳкоманда иааиндаз. Насгьы ирҳәоит, ахәыҷы аҩны даныҟоу иаҳа ҽакала дыҟоуп ҳәа, егьыс анҭыҵ зынӡа даҽакала ихы мҩаԥигар ҟалоит ҳәа. Ҳара, саҭамз, аԥышәа ҳамоуп абыржәы ҩышықәса рыҩныҵаҟа Кьразаа рхәыҷқәа, Кьраз иалоу ахәыҷқәа рзыҳәан алагер мҩаԥаагеит ҩымтә шьҭа. Нас урҭ ахәыҷқәа даҽакала иҟоуп, егьырҭ раасҭа, насгьы рықәра иаҳа имаҷын ахәыҷқәа. 10 шықәса зхыҵуаз дыҟан, ҵыԥх фышықәса зхыҵуазгьы дҳаман ахәыҷы. Убарҭгьы ишынарыгӡоз жәбандаз, ижәдыруандаз убарҭ адҵақәа. Фатима, акрацышәҵарц. Сара исҳәар исҭаху, ҳара убыс ҭагылазаашьа ҳамоуп ҳашкол аҿы, ишыжәдыруа еиԥш, азыҟаҵаратә гәыԥ аус ауеит еиԥҟьарада, нас аԥхынгьы. Абыржәы рашьцәа, аиҳабцәа анаалак, алагер рхы аналадырхәо, егьырҭ ахәыҷқәа убра ианрыцу, даара ибзианы ирыдыркылоит аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы, избан акәзар, ҭаҳцәала иабоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Нас сара даҽа темак абра ишәыдызгалар сҭахуп. Ижәдыруеит, ҳара Москва, Ростов аԥсуаа рацәаны инхоит. Аԥхын арахь иааргартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Абри аҩыза алагерьқәа анаҟаҳҵо, убарҭгьы алархәны, убарҭгьы азҿлымҳара азыруеит, сара издыруеит, аха аинформациа роуратәы иҟаҵатәуп, избан акәзар, убарҭ ахәыҷқәеи ҳара ҳхәыҷқәеи реимадара иаҳнаҭо даара ирацәоуп, избан акәзар, нас урҭ даҽа ҭагылазаашьак рымоуп. Убарҭ ахәыҷқәагьы ҳара ишыхәҷу Аԥсны иадаҳԥхьалар бзиоуп. Иаханатә ишаҳҳәаз еиԥш, алагерьқәа зегь хықәкык рымоуп, аха шәызлалагаз анаҩсангьы иахьа иҵегь иҿыцны акралашәгаларц шәгәы иҭоума? Иҟоума ҿыц лагалақәа? Ус еиԥш апрограммаҿ иарбаны ишәымоума? Ара уажәраанӡа Фатима шәалацәажәон, нас абызшәахьы маҷк ахырхарҭа, убри аганахьала иаҳа аус ҳурц ҳгәы иҭоуп ҳәа. Егьирахь уаҳа акрац ишәымоума ус еиԥш? Ну, ҳара арҭ 20 шықәса рыҩнуҵаҟа алагер мҩаԥаагоижьҭеи ҳапрограммақәа хкы-хкыла ирацәоуп цәгьала. Атәыла зегьы аҭҵаара, атәыла аҭҵаара, убри даараӡа, даараӡа ибзианы егьрыдыркылоит, егьрыцхраауеит цәгьала раԥхьатәи аԥсҭазаараҟны, аҵара ахырҵоз аҟны. Даараӡа даргьы игәаԥханы ишьҭырхуеит ахәыҷқәа. Убарҭ азҵаарақәа сынтәагьы ҳхы иаҳархәоит, даргьы ирыдаагалоит, аха иара апрограммаҵәҟьа абыржәы ҿыц макьана ҳазымныҟәаӡацт. Ҳхы ҿыцны иалаҳгалаз уиоуп, абра Ҭыжәба, Костиа Ҭыжәба ҳәа дыҟами, убри амашьына ҳзынаишьҭуан, ахәыҷқәа есымчыбжьа ақалақь иалагылан ихаҭала ирзеиҭеиҳәон. Даара ахәыҷқәа иргәаԥхеит, сынтәагьы иалшар ҳәа сгәы иаанагоит, сынтәагьы иацаҳҵар ҳҭоуп. Ус, нас, аныҟәарақәа мҩаԥаҳгоит абри Аҟәа атерриториа иаҵанакуа зегьы, музеиума, баҳчоума, амаамынқәа рҿоума, иахьабалак ахәыҷқәа иаҳгоит, избахьоу ыҟоуп, изымбацгьы еиҳа-еиҳауп. Убри зегьы дҳарбоит. Нас нҭыҵгьы ҳцалоит зны-зынла ахәыҷқәа дырдырра, убригьы хықәкыс иҳамоуп. Аҩбатәи ахықәкы абызшәа рҳәарц азыҳәан. Аԥсуа хәыҷқәа, еиҳарак аԥсуа хәыҷқәа, аԥсуа группақәагьы ҟаҳҵоит лымкаала, убарҭ нас убра аԥсышәала ицәажәарц, адәахьы иандәылҵуагьы аԥсшәа рҳәарц, ԥсышәала ицәажәарц, уажәы ашкол уандәылҵлак ԥсышәала ҷҷаҳәа ахәыҷқәа анцәажәо, иарбан еиҳау уаҳа агәырӷьара иҟаӡам. Еилкаауп. Сара исҳәар исҭаху абри апроекттә усура сынтәа ибжьаҳгалеит. Ҳара ашкол аҿы ус иҳамоуп, иарбан маҭәарзаалакгьы проектк ахәыҷы инаигӡароуп, нас апрезентациа ҟаҵаны, аҭәар амчыбжьаан идырбаны, зегь иреиӷьу аусура ахәшьара аҭаны убыс иҟаҳҵоит. Убри аҭагылазаашьа аԥхынтәи амшқәа ирылагӡаны иаҳзааиуа ахәыҷқәа ирыдаагалар ҳҭахуп. Нас уи азыҳәан иаҭаху хәыҷык иара апроект аус адулашьақәа, ахырхарҭақәа дырҵара, уи нас рышколқәа рахь иныгьежьугьы даара ирыхәоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри иара апрезентациа аҵарагьы аҭҵаара аганахьала аҭаацәа анааиуа ирбар ҟалоит абарҭ апрезентациақәа, аконцерт ҟарҵоит ахәыҷқәа, акәашара, ашәаҳәара, асекциақәа рҿы адизаин аганахьала, изу аганахьала, асахьаҭыхра аганахьала ирҵаз, ираҳаз, ирбаз, убри зегьы аҭаацәа ирбартә еиԥш аҭагылазаашьа шәымоуп. Иахьазы агәыԥқәа зегь ҭәума? Иаҳҳәап, иаҳзыӡырҩуа џьара аӡәы иҭаххаргьы, нас шәышҟа адҵаалара иахьазы иҭәума уажәшьҭа агәыԥқәа зегьы-зегьы? Актәи апоток агәыԥ ҭәуп. 120-ҩык инареиҳаны арзаҳал рыҩхьеит. Адкыларақәа цоит аҩбатәи, ахԥатәи апоток ахь, инеирц зҭаху аҵара аусбарҭа иадҵаалар, убраҟа амҩа иқәырҵоит, иҭаху рарҳәоит. Ҳара абыржәы ареклама ҳашьҭраны ҳауп, уа аҭелқәа ҳзануп. 600 мааҭ ҽнак иззышәыз зегьы ҳарзыԥшуп аԥхын зегьы. Нас шәара ҳаилышәкаар сҭахуп, хәыда-ԥсада абри аҟаҵара вообще, абарҭ ахәыҷқәа аус рыдулара, аҳәынҭқар зхы иалзыршо аҳәынҭқар, уи даара асоциалтә аҭагылазаашьа бзиа змоу аҳәынҭқаррақәа роуп. Ҳара уажәтәиала абас маҷк ҳхы ҳамыцхраар, ҳхәыҷқәа ҳазбаӡом, иаҳзааӡаӡом. Убри азыҳәан иҭабуп ҳәа расҳәоит аҭаацәа, ахәыҷқәа абри аҩыза адгылара рызҭо, избан акәзар, рыԥсы шьаны, арҵаҩцәа бзиақәа рыдгыланы, иара ҩныҟатәи адҵак рымазар, убригьы аҟаҵара иақәзыршәо акураторцәа рыҭаны, убыс аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵоит, шәааи изҭаху аԥхын, иарбан мшузаалак ианышәҭаху, ара Аҟәа инхо рзыҳәан ҳаартуп. Шәара иахьынӡаздыруа сынтәа 20 шықәса шәхыҵит, нас убри инадҳәалангьы акыр мҩаԥыжәгома, насгьы иахьазыҳәан агәыԥ харҭәааума? Абыржәы, ииунь 17 рзы Аҟәа еизаагоит ахәыҷқәа раԥхьа, 10 шықәса раԥхьа, 15 шықәса раԥхьа алагер аҟны зхы алазырхәаз. Убарҭ рзыҳәан слиот ҳасабла иҟаҳҵоит аиԥылара Аҟәа ақалақь аҟны. Агьырахь агәыԥқәа шьҭа алагер ахь ицо сынтәа урҭ хиоуп, рҭыԥқәа рызегьы, нас издыруада, аӡәы дзымцаӡакәан дҟалозар, ҳахьӡозар, ицымхәрас даҽаӡәы даагоит уи ашкол аҟнытә, абри 18 школ зыхьӡ зҳәаз рыҩнуҵаҟа ахәыҷқәа алхны иаҳгоит. Еилыскааит, иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит иахьа ҳдырраҭарахь шәахьымҩахыҵыз. Аиашазы, ахәыҷқәа хымԥада ари ирнаҭо даараӡа ирацәоуп. Уи зегь раԥхьаӡагьы иргылан ахәыҷы ихала ихы дахылаԥшуа дҟалоит ҳәа ус азырыԥхьаӡоит знык алагер аҿы инеиз ахәыҷы. Шәус даараӡа ирацәоуп, шәџьабаа рацәаӡоуп, убри аҟынтә иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ари ус бзиоуп даараӡа. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Агәҭыха», иааиуа ахашаҽны уи мҩаԥылгоит сара сколлега Асҭанда Қьецԥҳа, уажәазы абзиараз ҳәа шәасҳәоит.